Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Den sma fu Latour anga Kontren kisi info abra fa a portmoni fu lanti e lolo, sobun fa a ekonomia de nownow de na ini Sranan. Wan wroko grupu di den e kari Tyari Birti Kon na Fesi, Wijken en Ontwikkeling sobun, ben du a tori disi na Stibula. Masra Dorini fu Wi Mama Banyi poti ala sani pisipisi gi den sma meki den ferstan san e pasa. Yari go yari kon un sabi kba taki Sranan abi na krakti fu tron san un e kari wan toeristisch trekpleister, sobun wan presi di sma fu dorosei kondre wani kon luku. Wan tron moro misi Miguela Huur sori a tapu en na memre fu bigi oso fu kondre, èn owktu wan fu den sma di sidon leki fa un e taki en na ini a komisi fu rapporteurs na ini bigi oso fu kondre, di de e seti a wet kon di abi ala fu du nanga toerisme. Den difrenti kulturu nanga fasi fa un e libi nanga unsrefi prenspari gi a toerisme, so misi Huur e taki. A ministeria fu Gosonta Fersi e kisi wan nyun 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 oso tampe. Disi e kon na a presi di ben bron ini a yari 2021 fu BOG. Ma owktu BOG no sa tan so, a sa seti kon fu tru. Ala disi sa psa nanga wan pisi moni di leni na Inter-Amerikaanse Ontwikkelingsbank. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.